Bab 2. Sekolah, kuasa, dan ketakutan. Mula mengawal, setiap hari Aina diberikan peringatan dan tekanan. Jangan malukan ibu di sekolah tuh. Kalau cigu cakap kamu degil, siap kamu nanti. Bapak kamu rotan kamu. Kata-kata itu terngiang-ngiang sepanjang hari. Aina duduk diam di kelas, memerhati. Dia cepat menangkap siapa yang lemah, siapa yang takut, siapa yang suka mengadu. Beberapa minggu kemudian, Aina mulai menguji sempadan. Dia ambil pensel dari murid lain tanpa minta. Dia ugut-rakan sekelas untuk beri makanan dan uang saku mereka. Dia buat muka marah jika ada yang tidak ikut arahan. Yang peliknya, dia rasa lega bila orang takut padanya. Ia seperti satu kuasa yang dia tidak pernah rasa di rumah. Kalau aku tak bully, aku yang akan dibully, bisik hatinya. Reaksi guru dan ibu bapa. Cigu pernah memanggil ibu Aina ke sekolah. Tapi ibu Aina segera bersikap defensif dengan berkata, "Anak saya memang tegas. Dia bukan lembik dan manja macam budak lain. Di rumah kami disiplin dia dengan rotan." Aina mendengar itu dari luar bilik guru. Buat pertama kali, dia rasa dibenarkan untuk jadi seperti itu. Dia belajar satu perkara penting dari ibunya, yaitu kuasa menyembunyikan kesalahan. Perkembangan dalaman. Namun, jauh di sudut hati, Aina masih keliru. Kenapa dia rasa bersalah selepas menolak rakan sekelas tetapi enggan mengaku? Kenapa dia masih rasa sunyi walaupun ramai yang ikut dia? Tapi dia tidak tahu bagaimana untuk berhenti. Dia hanya tahu satu cara untuk bertahan, mengawal sebelum dikawal. Karena dia tidak pernah diajar cara lain untuk berhubung dengan orang lain. Ini menunjukkan bagaimana persekitaran yang tidak sehat boleh mengukuhkan tingkah laku negatif. Remaja dan bayang-bayang, Nurul Aina kini berusia 13 tahun dan bersekolah menengah. Tubuhnya tinggi berbanding rakan sebaya, suara sudah mulai tegas, dan pandangan matanya tajam. Bukan karena keyakinan, tetapi karena dia belajar bahwa pandangan itu boleh menakutkan orang. Sekolah menengah, pentas baru, kuasa baru. Di sekolah menengah, Aina cepat menyesuaikan diri. Dia tahu siapa yang boleh dikawal, siapa yang boleh dipergunakan, dan siapa yang perlu dijatuhkan. Dia menubuhkan geng kecil, bukan geng jalanan, tetapi kumpulan pelajar yang tunduk padanya karena takut akan sifat dominasinya. Dia mengawal jadwal aktiviti, siapa boleh masuk klub, siapa patut dimalukan. Dia menggunakan ejekan halus tentang rupa fisikal, keluarga miskin, pencapaian akademik, semuanya untuk melemahkan dan menjatuhkan orang lain, supaya dia dapat menaikkan dirinya dengan mudah. Pendek macam tiang patah. Hari itu, kelas 1 amanah sedang bersiap untuk latihan persembahan hari guru. Semua pelajar diminta berdiri mengikut barisan ketinggian. Nurul Aina, yang sememangnya tinggi dan tegap, berdiri di barisan belakang. Di hadapannya, berdiri seorang pelajar bernama Liana, yang manis, kecil molek dan agak pemalu. Cigu belum masuk. Aina melihat Liana, lalu berkata dengan suara cukup kuat untuk didengar oleh semua, kau ni pendek sangat, macam tiang patah. Nanti cigu suruh kau nyanyi solo." Suara pun tenggelam. Beberapa pelajar ketawa. Liana tunduk, Cigu senyum, tapi matanya berkaca. Aina tidak berhenti di situ. Dia sambung dengan suara kuat, "Kalau kau jalan dengan aku, orang ingat aku bawa anak darjah 1. Serius, kau ni macam tak cukup makan." Pertumbuhan terbantut. Liana coba menjauh, tapi Aina mengekori, jangan lari, aku tak gigit. Tapi kalau kau tumbuh sikit pun bagus juga. Nanti boleh nampak bila ambil gambar." Pelajar lain mulai ikut ketawa. Bukan karena mereka setuju, tetapi karena takut untuk tidak menyokong Aina. "Kalau kau tak ikut aku, kau akan jadi macam si Liana tuh. Sudahlah pendek, tak ada kawan pula tuh. Tak ada marwah langsung," ugut Liana kepada gengnya. Di sini menunjukkan bagaimana Nurul Aina menggunakan fisikal orang lain sebagai senjata untuk menjatuhkan orang lain.
Satu bentuk bully yang sangat biasa dan kedengaran lucu tetapi begitu menyakitkan bagi mangsa. Ini juga menunjukkan bagaimana body shaming menjadi alat bully yang kejam. Dan bagaimana ia sering diwarisi dari persekitaran keluarga. Ia juga menunjukkan bahwa pembuli sendiri kadang-kadang menyimpan luka yang tidak kelihatan dalam hati Aina. Aina tidak sadar bahwa kata-katanya adalah cerminan dari apa yang dia dengar di rumah. Ibu pernah berkata kepada adik perempuannya, "Kau nih gemuk macam tonggas." Ayahnya pula pernah ejek jiran yang tidak sebulu dengannya. "Anak dia tuh pendek, tak nampak masa perbarisan." Dari situ Aina sejak kecil sudah belajar bahwa mengejek fisikal orang lain adalah cara mudah untuk naikkan diri sendiri. Dia tidak tahu bahwa setiap ejekan itu meninggalkan luka yang dalam terhadap mangsa. Kesan kepada Liana, mangsa bully. Selepas latihan, Liana masuk ke tandas dan menangis di hadapan cermin. "Kenapa aku tak tinggi macam orang lain? Disebabkan ini aku tak mampu jadi ketua macam Aina dan orang lain." Di sini menunjukkan body shaming boleh memberi kesan yang sangat buruk terhadap keyakinan diri Liana yang baru saja menginjak umur 13 tahun. Pada usia awal remaja, Liana masih dalam proses mencari dan membentuk identiti dirinya. Dalam fase yang rapuh ini, komen negatif tentang penampilan fisikal boleh menyebabkan mereka berasa rendah diri, malu, dan tidak yakin diri, yaitu low self-esteem. Ini bukan sahaja menjejaskan cara mereka melihat diri sendiri, tetapi juga boleh mengganggu perkembangan sosial, keyakinan, dan kesejahteraan emosi mereka. Namun, Liana tidak tahu bahwa Aina yang semakin hanyut itu sendiri menulis dalam diarinya malam itu. "Kenapa aku rasa kosong walaupun aku berjaya jatuhkan Liana yang lebih manis dari aku? Aku berjaya buatkan semua orang nampak dia lemah. Pulaukan dan ejek dia disebabkan aku yang mulakan." Tanpa rasa bersalah, Aina tidak sadar bahwa dia sedang mengulang skrip yang pernah digunakan terhadapnya oleh ibu bapaknya. Sikap suka mengugut supaya arahan mereka dituruti, menunjukkan rantaian sikap negatif yang tidak diputuskan. Di rumah, tekanan berterusan. Di rumah, pujian sentiasa milik adik-adik. Ibu tidak pernah lupa memuji mereka walaupun untuk perkara kecil. Aina pula jarang mendapat perhatian, apatah lagi penghargaan. Ayahnya jarang berbicara dengannya, kecuali untuk menyuruh atau mengkritik. Apabila Aina memperoleh markah yang memuaskan, ibunya hanya berkata, "Jangan terlalu suka sangat, usaha lagi supaya dapat markah penuh." Tiada pelukan, tiada senyuman bangga, hanya tuntutan untuk lebih sempurna. Setiap kali Aina coba berbual, ayahnya akan memotong, "Kamu nih terlalu banyak cakap, tapi di sekolah tidak pula jadi pelajar paling cemerlang. Tahun depan kamu kena tingkatkan usaha lagi. Bersainglah dengan classmates kamu supaya kamu jadi yang paling cemerlang. Kalau tak cemerlang juga ayah tak akan belikan basikal seperti yang kamu minta. Sebab masa depan kamu gelap." Kata-kata itu berulang, menjadi gema dalam pikirannya. Lama-kelamaan, Aina mula percaya bahwa penghargaan hanya datang bila seseorang tunduk, patuh, atau menakutkan. Dia tidak tahu bagaimana untuk disayangi, hanya bagaimana untuk dihormati secara paksa. Dalam diam, dia belajar menyembunyikan kelembutan dirinya. Dia mula membina topeng ketegasan. Karena itulah satu-satunya cara dia tahu untuk dianggap bernilai. Retakan dalam jiwa. Namun, ada malam-malam di mana Aina termenung di meja belajar, melihat gambar kelas yang tergantung di dinding. Dia perasan bahwa senyuman rakan-rakannya dalam gambar itu tidak pernah ditujukan padanya. Dia mula rasa kosong walaupun ramai yang ikut dia. "Kenapa aku rasa sunyi walaupun semua orang dengar cakap aku?" Soalan itu muncul, tapi dia cepat menolaknya. Dia tidak tahu bagaimana untuk menjadi lain. Dia hanya tahu satu cara, yaitu mengawal orang lain sebelum dikawal. Bersambung ke episode yang akan datang.